Wanasema haolewi kaolewa. Na nani? Unauliza na nani? Na hii ndo habari ya mjini bwana. Mokenzi kaolewa. Haujajua? Mjomba bwana. Hey. Bayama mko poa? Muhundire ndabaramutse kandi ndabashimire mwege mwamaze kuba mukanda subscribe kuri Fulgence Mika YouTube channel. Thank you so much. Dukomeze kubana buri musi. Aya ni amwe mu masanamu yagiye araboneka Mokenzi akora eta civile canke aja gusinya hariya muri komine kugira ngo bashobore kuba babana na Serge Nyandida kutoka DRC. Ewan, diaspora na franga bapeti tafuta pesa kwanza. Naona maisha. So bajama, jewe iyi video ndaza kuza ndabwira mu jambo duke ngende babwira bamwe mu bantu nagiye mbona bagaragaye mu birori by'civil wedding ya Mokenzi, abona ko bamaze kuba basinya uyevyemewe n'amategeko yuko Serge Nyandida na Mona Walda Kaneza ari umugabo n'umugore. Urumva yuko tayari urubanza rwaheze, umusanikazi wacu baramujanye. Wale wa jamaa mubambwire ati mwihangane mwapfuye ubusa. Mwihangane za kunagina ncanga muto kwa showbiz. Ariko reka tubade kurikire kwanza ukuntu hano byagenze. Mugende muraba Urabona bya bintu nyene biri private ukuntu. Ati mutwengere kamera igezayo. Stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't. Urababona les amis. Stay with me. Turacabandanya. Ati Mokenzi ngwino uririmbire sheri wawe. Your window curtains. Atirabe marido wigize yosha. Let the moon come. I want to give you some love. Urimba indirimbo z'abakundana. Hana bya bintu ngena kubimbagura. I got this message for you. Ati message ni yawe wa muhungu we. But it seems I was never around. Muramba barira rega sinize cinshi. I wanna get through to you, boy. On time. Yeah, I want to give you some love. Ati I want to give you some love. Tindufasha urukundo musore. Muri make bajama murabizi iyi eta civile yabaye kuri uyu wa gatandatu love ndezo kwezi kwa gatatu 2025 niho Mokenzi yashobora kuba asinyiranira n'uyu Serge Nyandida kuva mu gihugu ca RDC yuko bagiye kuba babana. Urumva yuko byamaze kuba bigenda fresh. Igisigaye nuko bazoja hehe kwa patiri nambari kwa pastor nambari kwa sheikh. I don't know. Let's wait and see what the future will show us. Show us your civil wedding ceremony. Mumamagare neri natazi hano. Atwereke. Wow. Byari byiza bajama. This was a private ceremony by the way. Uyu niba hagaya yasabye ngo ashobore kuba nawe abaririmbira. Mambo ya kumwanga pesa sasa. Wabonye ibirori by'abandi bana. Mokenzi. Mwana wacu ari happy, mwana wacu aranezerewe. Nawe saba abakongomani ku ipesa barakumwagira kabisa. Gwari urubanza rwo gusesa amafaranga. Asha kabisa.
turacajya vibe mukaya duce dukurikirana ukuntu bahagashoboye kuba abaririmbira mwihangane gato ya siko ni bukebuke Mika ndahari don't worry harutumwe kwinzoza ndabazanirerega ikibazo nuko ntimusharinga zamupartage ibintu byanje hanyuma ndabereka ukuntu dukora utuntu muramubona umugeni tayari warusinyiye aha naho mugira divorce mucamo kabiri tayari jamani ndoa raha araka nikati habwa vraiment mona urumva indirimbo z'ikirundi wewe oya ico tuzogitohoza neza ko atasiba misa aha ntiyahemuka kabisa wow mere na wachiucha kama kujemu mwanamubona chance ariko chance yarabyibushe Viviane, pourquoi tu m'as fait comme ça? Tu m'as vidé les poches vraiment. Monangu mifuko y'abakongomani yarayividuye yose urabona bari baryohe bariko baramusesa ko amafaranga. Eko hano hantu byabereye hano ndabona mengo ni kuri Cercle Hippique. Ego. Nibyo? Ashobora kuba ariho kabisa. Kwa rubanza rwo kusesa inoti gusa urambonera umve wegwe n'abagenzi b'inkoramutima nibo batumiwe gusa ibyo ndabyemeza aha Yeah, I want to give you some good loving. Merci beaucoup. Cream of the crop. I'm still hot just in case. Urabibona? Nuko ni kubuge urubanza rwa Etat Civil yamona rwagenze basinye bahavura baza kuryoherwa baraja muri reception ko bisanzwe murabona yuko yamaze kuba arushikamwe byanke bikunde aha cyamaze kurangira kabisa ho hambere twaragimara government hanyuma babirigi ini miziki dasaza so les amis reka ndabashimire mubwo twagiye turabana ariko zino video reka ndazibasigiremwo muzirabe ata uri karazivugiramwo mushobore kwinjoyinga maisha siko mushobore kwinjoyinga muryoherwe mugene mura ko byagiye biragenda maze mushobore kuba mugenda musagiza inshuti n'abagenzi uko bisanzwe ariko ni na Mokenzi nyuma yuko ibi byamaze kuba biba benshi bariko baragenda bibaza mbega umuziki arawubandanya canke araza kuwuheba biraza kuba bigenda gute mbega Serge araza kumwemera yuko akomeza ibintu by'imiziki agenda hurana twa duso duhavure tugira gute simbizi reka tubirindire igihe kizotwereka kitwereka ko ibintu biba bimeze maze dukomeze kuba tumwipfuriza ibihe byiza my friends kuko iyo umuntu amaze kubashika ku ntambwe runaka tumusupportinge let's show
love kuri mushiki wacu byagenze neza urabona ko na process iri kiragenda igenda neza gusa what I don't like nuko bariko baragira private cyane mu gihe tuzi ko ari umustar mu Burundi Mokenza arazwi mane kureka n'aba content creator batukifatira amasanamu si ni content basi tuivumishe ni msanii aha ila reka ndabipfuriza ibihe byiza mwege twagiye turabana hanyuma ubuzima bukomeze guys mugenzi wanyu ateye intambwe mu mushigikire ntimumukorore mu mushigikire hari ibintu byinshi by'abantu batariko baratumirwa mu manza ndiko ndagenda numva hari ibintu by'abantu batariko baratumirwa mu manza ndiko ndagenda numva bimeze gute kuna wasani abenshi n'abasani ariko mona nawe vraiment yatumiye abantu be gusa la soirée vraiment était privée point finale voilà. Keep your eyes on mine. Turn your lights down low and pull your window curtains. Oh, let the moon come. bashinga nayi bafasoni batumire bahire bahawe ikaze muri Sanze urubanza mu mariage abona na Serge nagomba abasabe gucubahiro cyanyu yuko mwese mutwegere kamera nyine muri kugira tubateranize weze n'inkondo abantu bashashe unasikiti rundi nilikuwa na and pull your window curtains. Oh, let the moon come. And I want to give you some love. I want to give you some good, good love. Merci beaucoup. Si vous le permettez, je ne sais pas si je peux chanter aussi pour eux. Est-ce que vous allez m'autoriser? Yarakunze beka yarakundwa yarumukirisu ntiyazibahamisa iko yaretswe ntiyahemuka Yes, I need it now.
agakuru